Atumi malom Nagaon adung Kampur Police Station, Kampur along inut Timung hem a-oso 9 years lo. Labangso oso aphan arloso oso komatne pangthek thekthe atum vang pen abang along petrol dungdutsi me kai kangchok pu. Labangso abirta non anta klarklelang lapen chininelang lapen labangso akhotona kopi apotsi Karbi atum phonangverlo. Kopi apotsi phonangverlo pulo tangte ili Karbi atum ke kacherap kavedet apotlo. Athe non ason kesung kephodet ahut ke kacherap nangji aporlo sita ili Karbi atum ke thena thekthe lang ke bang ahem bidunver ke puji. Sita hedi ili Karbi atum hijan alongle chibidun pusitame kachinek kaholo abang dopik. Lason thakthaksi ili Karbi atum ke keduk atum dopik lang. Lasi hala plang muchecher atum bang osomar kebipon pusitame inghon nangji. Lapen kam ta toi ketoi nangji he. Non ke 80% abang me chodetlo. Kechine kereng ne Nagaon hospital un-e si Guwahati an ponthudetlo. Lapen non thang abirta ta longlelang. Kopi apotlo lake. Chijinso memepik anlo dei. Non la screen along paklangponpo, dak langpon-ikdet non. Koson ma ke.